Yes, Lwatha. Saba le foni. Hayibo. Ndisebhiza le foni ifunayo nje. Funa nje ngikwenzakalisa. Jonga ke bhuti. Noba bekuthiwa uzondonzakalisa noma kuthiwa uzondonzakalisa. Bendingeke ndikunika le ndlela oyifuna ngayo kalo madoda. Kanti indoda ufuna ndithini kanti? Yoba ngcono kuthiwa ke uyicelile ke uyiboleke boleke bekuzoba nani xa uboleke. Oh, ufuna ndiboleke. Cela undiboleke le fowuni uyiphetheyo ke. Hayi ke ngenxa yoba ke soyibolekile ungathatha. Bonke asibonge mfethu asibonge asibonge athi ndibe nale nto ecaleni asibonge asibonge. Ngicela nalo watch. Hayi ke ngoba uyayiboleka ke hayi. Yimali wena mfethu kanti ungowaphi vele wena? Uvele uhambe uqumbele abantu ongabazi endleleni. Awubulisi nokubulisa kodwa ufuna izinto zabo uyaboleka. Ya ya ya. Naba phaqa banxibileyo. Ndiyabacela nabo. Ne? Ufuna nophaqa? Hayi. Kuba ke wena ucela. Ya ya ya. Ngicela naloo kepusi kwinqwazi leyo. Ndiyayicela naloo kepusi. Okay. Hayi. Kuhle wena xa ufuna into yomntu uyicele. Hayi le nto ufuna uqumbela umntu ungamazi. Ya ya ya. Ndiyakuva wena, hayi ndiyakuva. Ndicela neso sikepu usinxibileyo. Hayi. Ayikho ingxaki. Khawutsho ungubani wena igama lakho kona? Igama lam ndingutavura ke, ndingutavura igama lam. Ya wena mfethu, hayi. Kuhle ukwazana nawe ndoda yakuthi, hayi kuhle kuhle kuhle. So awusayi ngesikhindi esi sona ke ngoku njengoba ngoba ndiyabona sowuthathe zonke izinto. Isikhindi sona sifuna. Isikhindi sakho hayi ndirayithi ngaso. Ungahamba naso sona nje. Ezi ndizicela ezirayithi izinto. Ukucela oku ndikuthandela ukucela kwakho mntasekhaya. Iyophinde ibonane ke Tafura boy. Sharp sharp wena boy, sharp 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 sharp.